lagi dengan aku, Baby Dinar. Ini vlog aku. Tonton aku terus ya. Dan subscribe ya. Soalnya subscribe udah bayar gratis. Halo guys, assalamualaikum. Ketemu lagi sama Dinar and Mamata. Guys, hari ini Dinar mau Mamata ajak ke rumah sakit untuk tes apa nih? Ya, karena tadi itu Dinar pulang sekolah langsung batuk-batuk muntah-muntah guys. Dan di sekolahannya Dinar itu ternyata ada bu guru dan ada beberapa teman Dinar yang kena COVID. Jadinya Mamata takut kalau Dinar nanti ketular apa gimana gitu. Jadi biar buat make sure aja kalau Dinar nggak kenapa-napa, kita bakalan tes swab. Ready nggak Dinar? Ready banget dong. Takut nggak? Enggak, Udah pernah belum sih? Udah pernah banyak kali. Oh iya, soalnya kita ke Bali, ke Jakarta, kemana-mana tuh selalu tes swab dulu kan. Jadi Dinar udah beberapa kali tes swab gitu guys. Oke, tonton aku. Yoi. Cus. Nah nih guys, kita udah perjalanan menuju ke rumah sakit. Tuh dari tadi Dinar tuh gelisah banget, padahal dia tuh udah biasa loh swab. Ngapain? Babinya biar ikut-ikutan swab. Tuh. Terus aku tuh deg-degan guys. Jadi aku mau nyuap babinya dulu. Seperti babi. Belum hasilnya. Negatif. Negatif itu apa? Itu ya berarti nggak COVID. Iya. Itu babinya nggak COVID berarti. Berarti yang punya babi COVID nggak? Kayaknya enggak. Oh, enggak kan? Cuman kita mau memastikan aja ya. Aku tapi takut. Babi, kamu kalau di swab sakit nggak babi? Hidungmu tebal banget sih. Enggak. Oh enggak. Jadi nggak babi? Enggak, tapi aku deg-degan. Oh my gosh, tapi badan aku capcus. Guys, aku udah sampai nih guys di rumah sakit. Aduh, aku makin deg-degan guys. Aku takut guys. Sampai merinding aku guys. Guys, aku gemeteran banget nih guys sampean. Takut guys. Deg-degan banget. Babiku. Jangan cepet-cepet ma. Jangan cepet-cepet ma. Mama udah tahu aku deg-degan, mama masih cepet-cepet. Guys, aku udah mau sampai nih di tempat swabnya. Aduh, aku deg-degan banget. Aduh guys, habis depan itu giliran aku tembak, takut banget loh. Takut banget loh babiku sayang. Nih guys, aku udah terima suratnya yang buat swab. Aduh, aku makin deg-degan sampai pusing, sampai gemeteran. Aduh, aku kan nanti kan nunggu depannya jalan, habis itu ke bawah langsung divaksin, langsung swab. Aku swab sendiri aja bisa gak sih? Nih guys, semua surat-suratnya udah lengkap. Udah bayar, tinggal nunggu eksekusi untuk di swab. Bu, gimana perasaan Anda? Perasaan gue, aku sampai kayak rada-rada panas gitu ya guys. Sampai merinding, tanganku sampai dingin semua. Habis itu sampai deg-degan, sampai kalau misalnya dilapisin tisu 4 itu tuh deg-degannya tuh masih ada banyak. Oh gitu. Nah makanya kalau kalian pada nggak mau di swab, jaga kesehatan, jangan sampai sakit, jangan sampai flu ya nggak Dinar? Ya betul sekali. Doain dong teman-teman di rumah. Oke. Semoga Semoga teman-teman
di rumah. Bisa selalu Jangan-jangan sakit. jangan sakit. Nah, betul. Amin. Tetap ikutin. Keseruan aku. Ya seru banget karena bakalan di swab. Seru ya, seru banget. Seru karena mau di swab. Oke guys, ini udah mau di swab. ya namanya. Ya kurang aja. Dinar 1. Aduh, semakin deg-degan guys. Satu lagi. Giliran. Atas nama Dinar Kirana, Hashtag 2015 antigen ya. Iya. Jujur aja, menghadap ke depan ya. Aduh. Bendera maju, pelan-pelan ya. Ya. Jangan dalam-dalam ya. Nah, tarik nafas. Sabar aja di sana di sini. Nah, gitu. Bismillah. Ayo sayang. Bentar, aku mau tarik nafas. Doain Dinar ya guys. Okay. Oke. Bentar ya. Terima kasih. Makasih. Gimana rasanya, Dek? Kenapa malah batuk-batuk? Aduh, sakit. Coba lihat. Oke guys, aku udah selesai swabnya. Nanti hasilnya bakalan dikirim ke email Mama Mata. Tetap ikutin aku, doain ya guys, biar aku itu gak positif tapi negatif ya guys. Okay. Yeay, setelah aku menunggu 1 jam, akhirnya hasilnya dikirim di email Mama. Dan ternyata hasilnya negatif. Yeay, aku seneng banget guys. Makasih ya yang udah doain aku hasilnya jadi negatif. Makasih ya guys. Sekarang aku bakalan lanjut capcus ke ulang tahun Eyang Utiku. Tetap ikutin aku. Cus. Okay. Halo guys, ketemu lagi dengan aku, Baby Dinar. Hari ini aku sama ayahku. Dan hari ini kita bakalan ngerayain ulang tahun Eyang Ibu. Yaitu guys. Nih aku juga udah nyiapin kado-kadonya. Sekarang yuk langsung aja kita cari tempatnya. Panjang umurnya. Yeay. Selamat ulang tahun Ibu. Yeay, sayang dong. Oke guys, sekarang yang ibuku bakalan potong kue. Ayo Bu. Kuenya. Sekarang juga rainbow. Siapa pertama buat siapa Bu? Asik. Seger. Enak banget loh. Dapur ini kado-kadonya banyak loh. Ini ada yang dari ayah, habis ini dari aku pakai uang sendiri, terus ini dari mama, ini dari aku. Mau buka yang mana dulu Bu? Yang ini. Aku bikin sendiri 5 malam 6 hari.
Wow. Terus aku punya gambar Terima nih. kasih. Punya tulisan ibu. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Eyang Ibu. Semoga panjang umur dan sehat selalu dari Dina. Oke, sekarang kado dari Mama Ra. Gede banget itu apa ya? Yang apa dong ke Mama Ta? Ya, terima kasih banget. Sekarang Ibu ambil. Tuh ada surat. Selamat ulang tahun Eyang Ibu, semoga sehat selalu dari Dinar. Dinar. Sekarang kadonya. Caranya apa itu? Ambil Bu. Wow. Buka dong. Tuh guys, ini kado dari aku. Coba lihat Bu, coba Bu, lihat Bu. Bukan gitu. Ya, Dinar ini Iya, kasih hadiah ibu kayak gini. iya. Mahal banget ini. Ya, ya kan. Aku kan menabung, rajin menabung. Jadi aku bisa beliin ibu itu. Kasih. Iya. Anak gembrobos ala ini. Oke guys, karena aku tuh tadi buka kadonya itu tuh jadi lemes, jadi lapar, jadi keroncongan. Jadi aku bakalan makan dulu ya guys. Oke, aku makan dulu, aku lapar. Aku mau banyak